Николай Габышев, дьиҥнээх учуутал. Дьэ туран олус сыллааҕыта, атырдьах ыйын эргэтигэр, биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу, чэйдээн, отчут уолаттары, бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхозтааҕы кытта ону-маны, үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым. Куллукам чараас буолан, атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буоллар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүөн? Уонна хайа ыччат, тымныы, отуу үһүгэр ким да суох, соҕотохпун. Ким эрэ куобах истээх суорҕанынан буруйбут. Суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын. От сыта тугун баҕас кэрэтэй, дьыргыйан киһи түөһүн эппэтэ. Сытабын, уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар батаҕа кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыары тыктыгар. Чаһыыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө. «Хампыайап! Хампыайап! Тахсан чэйдээ!» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар. Мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа, учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытар», диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. «Дьэ, эмиэ кусчут диэ. Сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, оттон кини сытар», диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун. Улахан эбит, кус диэн. Киэһэ түөрт куһу куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу. Туруом да, хата дьиэбэр ыстанан. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити хампыайап баар, дьоллоох киһи. Бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат. Сайынын туос итинэн, кыһын да дьиэттэн быкпат. Чэйдэ кут эрэ. Ээ, дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритин эттэ. Мин олоро түстүм. Күүттүм. Ким эбит киниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэрбинэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сыылбатын барахсан. Икки сыл били холкуоска олордо да, оскуолаттан быкпытын көрө иликпин. Оскуола дьиэтэ улуу ити кардыгар тиийиниэн мөҕүстэ. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрин, наҕыл куолас сиритэр. Чаанньыгы манна сыҕарыт эрэ. Иһиттин, улахан эбит. Өссө эдэр дьон тыла киниэхэ үөрэх. Ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ, мин дөйбүт курдук олоробун. Уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын. Уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи, диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыыта бэрис эрэ. Кини бу кэлэн сытар дии. Сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын ханнарар. Күн ортооҥҥо диэри утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээри холкутук эҥээрийэн, оҕолору үөрэтэр, сайынын холкуоска биһини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык, кини партиялаах, Иван Иванович баар, киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаатардаабыта. Кэлэр, Кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египети, Индонезияны, араас уураахтары хасыһан кэпсиир, онон бүтэр. Хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн ким эрэ эдэрдэттэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт хотоҥҥо да баар бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ, ити учуутал. Чэй бүттэ, чэйиҥ табахтаамаҥ барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Оттон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон бардылар саҥа сиргэ. Онтон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ, эмиэ икки, үс сылга. Кэҕэ курдуктар. Бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр. Ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар. Туох да дьоһун суох. Чэ Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл. Чайникка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдээ, һөп-һөп чэйи аттаргытаатым. Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Эй, ол ыйанан турар эбит дуу, отуу диэки атахтыа сурдурҕаата, мин сыта оҕустум. Ирэйбин суорҕаннан бүрүннүм. Отууга киирдилэр, таҕыстылар, ньамаласпахтаатылар, онтон барыта им-дьим буолла. Ыраах аттар тыбыырсаллар, ким эрэ дөрүн-дөрүн «Арамыын!» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, һаа кустаах үрүсээкпин ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕар хаатар сииктээх от килэбэчийэр. Кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күлтэйэр. Мин чаанньык уутун хабарыһан кулуһунун уотун умуруордум. Киһини көрсүмээри омоох уоллары тутуһан, хааман хыбдыйан истим. Оо, ол иһин элбэҕи да санаабытым, ити дьон этэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум, абалаах да этэ. Киһи тыла баар абытай суол, оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим, эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эрэ дэбдэйэн, өһүөйэн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да атырдьах ыйынааҕы сарсыардааҥы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын, хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын.